Kei te taumata ōhiti tuarua a Ruapehu i tēnei wā, whai muri iho i te koropupūtanga ake o te wai i te rua o te maunga, arā, o te wai ā-moe. I eke te pāweratanga o te wai nei ki te 43 i ngā rā tata nei. Nā konā i tipu ai ngā māharahara kei rite te maunga nei ki te kuia rā, arā, ki a Whakaari ka pahū. I te taumata tūtakarerewā hoki a Whakaari i te wā i hū ai i tērā tau, arā, i te taumata tūtakarerewā tuarua. Kia ahatia, hei tā ngā mana whenua o Ruapehu, e kī ana ā rātou kōrero tuku iho me ō rātou mātauranga tawhito e pā ana ki te maunga nei, kei te pai noa iho ia. Anei rā te pūrongo a Hānia Douglas. Te maunga tupua o Ruapehu e oreore nei. Heoi anō, hei tā tōna uri, kei te pai. Kua piki ake te wera o tō tātou maunga me ngā uatanga o roto o te wai ā-moe, koia tēnā ko te roto o roto tonu o tērā o ngā maunga. Me ka hū Me te auahi noa, e pai ana tērā. Me te mōhio he maunga oreore tonu tēnei, i hū mai i ngā tau 95, 96 me te tau 2007 hoki. Ā, hāunga rā ia ngā kōrero a te ao pūtaiao, ko ngā mōhiotanga o Che Wilson mō tōna maunga he mea tuku iho. Ko ngā kōrero a ngā mātua, ka moe koromaki i te wā e kīkī ana te, te roto. He moe koromaki tērā. Engari, ki te ngaro te wai, he tino whakatūpato tēnā, me tūpato tātou, kei te riri te maunga. Ko ngā mea me tūpato, ko ngā mea ka hū mai, ka rere te wai tōtā, ko te lahā tērā, ā, ka rere te wai hāhā, ko te lava. Ā, ehara i te mea ko Aotearoa anake kei te rongo i ēnei oreoretanga e here nei i a tātou ki Te Moana-nui-ā-Kiwa. Kua ū tētehi o ngā maunga ki Hawaii. He tohu ēnā mō ngā tūonoonotanga i waenga i ngā maunga katoa o Te Moana-nui-ā-Kiwa, ngā maunga o te Kāhui Rū me ō reira mana. Hei tā Wilson, ko te mate kē, kua kore te ao e aro ki ngā kōrero tuku iho me ngā mātauranga o roto. Ko tēnei mea te tapu, he whakatūpatotanga. Ko te mate, ko te pōrangi o tēnei ao e pōēē ana nō rātou te ao, ko rātou anake te rangatira. Engari kāore. Koira te take i utaina te tapu ki runga ki ēnā tū wāhi. Kāore ngā mātua i whakaae kia aere atu ki ēnā wāhi, atu i ngā wā e tika ana. Ko ngā pūtaiao ēnā o ō tātou tūpuna. Engari nā roto i ngā tau nei, kua, kua once upon a time ō tātou kōrero, me te mate nui, e whakapono ana tātou he once upon a time. Me āna tohutohu ki te hunga e mataku ana i ngā āhuatanga o te wā. Ko te wai ā-moe e kōrero ana kei te moe te maunga. Me ka kore te wai, kua hikina te puru. Kua hikina te puru, kia rite, kia hūpea. Kāore e paku mataku, ko tēnei mea te mataku i take mai i te ao Pākehā, mō, mō ō rātou āwangawanga ki ngā, ki te kore titiro ki ngā toʻu a te maunga. Ata koia, kia tau te mauri, whakarongo ki te taiao. Hania Douglas, Te Karere.